Pues bueno, ¿qué pasa, billuqueros y billuqueras? Seguimos aquí con este gran juego llamado Final Fantasy IV. Y como veis, he encontrado un bosque chocobo. Y bueno, como ya sabéis que los chocobos son míticos en los Final Fantasies. Y bueno, pues se merece que haga un vídeo exclusivo sobre los chocobos, ¿no? Así que bueno, vamos a entrar a este bosque chocobo que hay aquí, que está cerca del reino Fabul, que bueno, ya sale en el mapa donde está. Y nada, vamos a entrar y ver lo que hay en este bosque chocobo. Allá vamos. Bosque chocobo. Aquí como que tenemos un conejo. Vale, pues como veis que esto es muy importante. Este chocobo cura la vida. O sea que muy buen chocobo es este, ¿eh? Es muy buen chocobo. Pues como veis aquí merece la pena venir. ¿Vale? Como veis, este es el chocobo que cura. Y la verdad que es muy importante. Vale, pues a ver. Madre mía, con el conejo este cada, cada día tiene un nombre diferente, ¿no? Madre mía. Venga, va. A ver. A ver, toma. Pero todas me ha quitado. Todas no, ¿no? Me ha quitado todas las tiendas de lonas. ¿Pero qué dices? Madre mía. A ver. Vale. Pues aquí ves que aquí hay otro chocobo. A ver. Vale, ¡ojo! El chocobo gordo. Bueno, esto es... A ver. Va, pasamos. Bueno, pues nada, belluqueros. Tenemos que ir... Pues nada, belluqueros y belluqueras. Aquí dejamos el vídeo. En el siguiente vídeo vamos a ir por el barco, ¿vale? Y nada, pues hasta aquí este vídeo. Adiós.